Arwynebedd Triongl. Sail lluosif y uchder ac yn arhannu fy dau yw'r fformula ar gyfer cyfrifo faint o le mae triongl yn ei gymryd. Y sail yw hyd un o ochrau'r triongl a'r uchder yw'r uchder perpendicular y mesur i fyny o'r sail. Yn y triongl yma, y sail yw 4 cm a'r uchder yw 3 cm. Mae sail lluosi uchder felly yn 4 lluosif y 3 sydd yn 12. Rydym wedyn yn rhannu fy 2 neu yn hanneru i gael 6. A gan fod yr hydoedd yn y cwestiwn mewn centimetrau, mae'r arwynebedd mewn centimetrau sgwâr. Yn yr ail driongl, rydym yn cael gwybod beth yw sail y triongl, 6 cm, a beth yw arwynebedd y triongl, 9 cm sgwâr. Y cwestiwn yw beth yw uchder y triongl. I gychwyn, rydym yn dyblu arwynebedd y triongl, 9 lluosif y 2 i gael 18. Mae hyn yn dadwneud yr hanneru sydd yn y fformula ac yn dweud wrthym beth yw'r sail lluosif yr uchder. Felly, y cwestiwn nesaf yw 6 lluosif o pa rif sydd yn rhoi yr atab 18. Gallwn gyfrifo hyn trwy rannu'r 18 efo'r sail 6 i adael 3 cm. Hwn yw uchder y triongl.